Di ka kagawa sa may kay gaulan man. Milo. Di ka gawa si Milo kay gaulan. Milo. Di ka kagawas. Kaluoy. Dili ka gawas. Na di ka gawas si Milo. Luoy kaayo oy. May. Kaluoy. Dili mi kagawas. Hala. Na anak na lang. Anak na lang. Luya. Di kagawa si Milo. Kaluoy. Luoy. Gawas ka, May? May? May.